Abana aba bakorete class nane, Eh. mbarenge aba barenge? Eh. Alafu abana aba igaa isiko barwete bagacha bagacha ime go ase class nane gose mwachagete nabarobwo? Abana aba ekero twachagete despite ntwachagete we were majorly we were focusing on the preschool, ntwamanyete go admit until grade 4. Although primary mbarenge bange, but ntwatemete go admit. Bono abana aba bakorete class eight, aba na abana baria twachagete nabo baroria esukuru echagete baga tokaba admit grade 4. So we have been nurturing abana baria from grade 4 gotira Gotira. gotira. Igo natiga ntebe na abana baito ase eng'encho intwe twabete okobasomia. So aba na abana twakine nabarobwo since esukuru yachagete mpaka bono bono iga bakorete class eight. Yeah. Mbarenga barenge? They were 17 in number. Na, okay, Yeah, 17. 17. Okay, asante kegima. Na koboria ina ina inaki mokorwa obokoreri ase ensemo ya abalimu, abalimu baino na abalimu ba TSC barikire na eserikali gose nino mogoetachera? Tiga ntebe ritang'ani eye ne private school, e private school definitely igo okwerikera abalimu. But also for you to give the quality kere ngotebie gose for you kore enamba ekomenta buna nateba bono we started with one something we, 100 and something abanafunzi bono we are 800 and something aba na lazima otware abalimu bare that babwate that passion na egasi yabo bagokora. Ntori kogenda twachora abana abalimu korwa isiko ande onsi our teachers they are qualified teachers eh. And anyway, in any case anyway, this time if you also if you want to want to no, if you want to operate a market anyway, you have to have passion eh, abantu babwate that passion and qualified. Including here omorari. So abalimu baito they are qualified, na abalimu bari trained, babwate TSC numbers kabisa. Naende na abanto ba bagotegerera babwate obwamate obuya na abaibori. Abaibori we call them our customers. So tari baria motochiete korigia onde bwensi iga buna inchuo rero oransome abokore. Naende anyway, naende kesi omorari egento otaramanya, CBC eye nigo egatagete osome. Omoibori gose aba Yes. Abarimu na omoibori naki okora nyomba ebasi ebasumbuete because mori omanyete kare riria twagosomea ABCD nabo gwagasomire gwasomia omwana bono iga nimanyete nkobasinyera ake. So definitely nyora oroche gekobasinya inwe abaibori otware abarimu batari qualified in terms of the CBC aye you are done. Igo abarimu baito ngotebia abaibori onde bwensi ogototegerera abaibori baito na baria bare ebi ba plan koba abaibori come next year 2024 wife abanto we have abanto bakorokwa qualified and passionate staff. Notho nere aba abarimu bokomoraria from the caretakers, from the drivers, kera omonto abanto bakorosia endagera Etokogenda twarigia chi chef chi trained because Trained, ehe. trained chef because despite koena na quality ya masomo you need koena na quality services in terms of transport you need koena na quality services in terms of meals. Yeah. Igo in short Skyline nebwate professionals boka From naende igoro aria passionate. mpaka nse. And bare ready gokora egasi. Eh, bare tayari Bare tayari gokora bakwerwa egasi. tari abanto baria bakobetererigwa. Yeah, yeah. Ehe. Naende sometimes we have even trainings eh. Tokobaenana. Despite rende abanto aba trained, ntobwate some training sometimes erusa buna bono iga, tokoenana conductors we call them nowadays we call them caretakers eh. You are supposed to do ABCD. Obwenerete go behave because at the end of the day we need to serve our customer. Our customer no omoibori, no omwanafunzi. That is the key people. Yeah.